Nyob zoo na yom, tag nrho kuv cov phooj ywg, cov niam cov txiv, cov nkauj muam kwv tij sawv daws tib si, tshwj xeeb tshaj yog peb cov tub ntxhais hais kwv txhiaj yom. Uas hnub no kuv yuav los tham peb los nej tham ntau ntau kawg nkaus lawm, xws li Hav Pov Lauj los kuj xws li Paj Ntsais Thoj yom, nej sawv daws kuj hais tias, kuj tsis tag li ntawd kuj tseem hnov ib tug kwv tij nyob sab tim ub hais tias seb sawv daws puas npaj ntaub npaj ntawv es mus saib tij laug Nyiaj Tswb ua zaum kawg yom. Yog li ntawd uas kuv kuj los tham peb los rau peb sawv daws na yom, vim tias peb sawv daws ces puav leej yog cov uas tsis muaj nyiaj tib si, es txawm hais tias mus no los nim no tej zaum niag pib nyab hoom xwb ces ntxeem ntxeem tej zaum kuj yuav tau, tiam sis qhov tseem ceeb tshaj no ces peb nkeej kham tsis txaus na yom, peb nkeej kham tsis txaus. Vim tias lawv los ua hauj lwm nyob hauv thuj no mas, tsis hais thuj Nplog, thuj Amelikas, thuj txhua txhua lub teb chaws, lawv puav leej yog neeg uas txawj neeg ntse na yom. Es yus muaj ib qho hej phum me me coj los ab ces mus ces tab tom lawv yeej tsis nrog yus tham li os, lawv tsuas hais tias uas nkeej kham tsis txaus los yog tias muab visa tsis tau no xwb na. Ces kuv yeej keev ua tej hauj lwm no dhau los lawm ces yeej mus tsis laib. Es hais rau sawv daws tej zaum uas leej twg ho tias npaj no los kuj npaj na, ho tsis npaj no los yeej tsis ua li cas, vim tias nim no thaum koj mus txog nrad ces lawv yog hais tias neb sib txheeb ze li cas, ces lawv yuav nug txhua tsav txhua yam na, ces yus hais tias yog phooj ywg ib txwm sib hlub sib pab dhau los lawm, es hnub no puv nws lub cawv xeeb cawv lav sawv daws mus no xwb los kuj yeej yog na, yeej yog ib qho ntsiab lus thiab. Tiam sis mas yeej yuav mus tsis tau, vim hais tias no Amelikas lawv mas lawv yeej xav tau ntau ntau yam thiab luag yeej txawj ntse txaus txog txij luag xeem tau tuaj nyob hauv no los luag yeej twv tau tib neeg lub hlwb zoo zoo thiab. Ces yus lub hom phiaj yeej mus saib nws tiag thiab mas, tiam sis mas yus twb tsis yog nws kwv nws tij ntawm ntiag kiag thiab. Ces tus yuav mus tau ces ib qho ces yog Nyiaj Tswb cov tub ntxhais hauv tsev na, los tej zaum twb mus tsis tau txhua tus thiab, mus li ob peb leeg ib ob leeg tej ntawd mus. Qhov ib, qhov ob ces yog tus uas txiv coj dab xwb na, tus mus leg dab leg qhua rau Nyiaj Tswb lub ntees zaum no no ces mus laib na. Ho nyob li ntawm niam Nyiaj Tswb hlob ces tej zaum yeej mus tsis laib, khiav ntaub khiav ntawv los tej zaum poob nyiaj xwb, vim tias thaum mus txog nram thuj ces lawv thuav kiag Nyiaj Tswb nkawd cov ntaub ntawv. Thaum Nyiaj Tswb mus thiab Nyiaj Tswb lub hauv lub npe ces lawv ntaus kiag lub npe xwb ces yeej tawm hais tias neb sib nrauj tag lawm. Sib nrauj tag lawm ces pais tsis ntxiv dab tsi lawm na, lawv tsis pub pais. Tham li kuv xav xwb, tej zaum kuj mus laib, tiam sis mas qhov no mas qhov peb yog phooj ywg es kuv muab tham rau peb sawv daws mloog thiab sawv daws xav hais tias yog hais tias ntxim mus tsis laib no los kuj txhob khiav ntaub khiav ntawv. Khiav ntaub khiav ntawv ces yeej yog poob nyiaj tsis ntau txhiab los yog ntau pua li na, thiaj li koj thiaj li mus xam phaj tau tias mus txog laib los tsis laib. Yog li ntawd no tim ub los tsis muaj ib tug yuav tos yus, yus xab mas mus xwb yom. Yog hais tias lawv muaj ib lub koom haum tias peb tus neeg no ua li no lawm, yog nej leej twg tuaj no ces peb ua cov thev khev nyiaj txhua yam na, peb tos nej tuaj saib zaum no no mas yog muaj tus ruaj li ntawd mas thiaj laib. Tseem ceeb tshaj cov koom haum tsiab peb caug kiag tos twb tseem tsis laib qee leej na yom. Yog li no mas, yog li no xwb no ces peb mus tsis laib na. Qhia rau ib tsoom nkauj muam kwv tij sawv daws, yog hais tias nej ho xav hais tias pheej hmoo khiav no los kuj khiav seb puas laib. Yog laib los mus saib ib zaug kuj yog ib qho zoo tshaj plaws thiab. Hais li kuv hais no tsis yog hais tias tsis hlub tsis nco, tsis yog phooj yog ywg tsis hmov tsis tshua, tiam sis mas ib leeg nyob ib lub teb chaws lawm ces txoj kev mus los tsis yooj yim. Xws li uas raws li sawv daws twb pom no ne yom, yog tias muab qhov no coj los ua qhov chaw mus no los yeej yog ib lub luag hauj lwm thiab txoj kev hlub tshua, tiam sis mas lawv yuav tsis keb, vim tias lawv mloog yus tham, lawv saib zoj yus tej ntaub ntawv tias peb yog phooj ywg, es nws tag sim neej lawm ces peb mus saib ua zaum kawg no xwb ces xyov lawv puas yuav pub mus na, 50 los xyov tseem yog qhov tsis laib yog 60 thiab, no kuj tsis paub hais na. Kuv xav li ntawd es nyob ntawm nej sawv daws seb nej xav li cas. Ho nyob li ntawm niam Nyiaj Tswb hlob no los, no neb twb sib nrauj tag lawm no ces koj tuaj los tuaj txog lawv thuav xyuas ntaub ntawv ces twb sib nrauj tag lawm. Sib nrauj tag lawm ces koj mus los tsis muaj qhov maim dab tsi, piv txwv li ntawd. Ho tsis tas li ntawd neb twb sib nrauj tag lawm tab sis koj ho mus, yog lawv twv tias yus mus phem los mus zoo, no na. Ces no ua niam txiv ces yog tsis muaj kev tu siab ces tsis sib nrauj, tiam sis mas muaj kev tu siab thiaj sib nrauj. Ces thaum nrauj tag li no lawm los nws ho mus nyob rau lub teb chaws tid ces yus ho yuav mus saib no ces tsis muaj qhov maim dab tsi lawm no na yom. Ces thuj lawv ces lawv hais ngaib ngaib xwb, tiam sis tej no lawv yuav tsis a thib npaim rau yus. Koj mus txog ces lawv tsuas txais koj daim ntawv saib ces lawv tias muab visa tsis tau na no xwb, ces koj nyiaj cov uas plaub tsib puas tsib rau pua ib phav ob phav khiav ntaub ntawv los ces tag li ntawd xwb. Koj tsis zoo hais tias, tsis zoo li koj mus ntsib tej nom tej tswv los tej dab tsi, ib sij chim ib pas cawv tham ib nqes tag ib nqes tuaj thov kom coom kub luag kam, nws tsis zoo ntawd na. Thuj lawv ces lawv saib lawv yeej muaj, thaum hnub lawv hu koj mus xam phaj ces lawv yeej muab koj cov ntaub ntawv saib tag lawm. Saib tag huv lawm ces lawv tus pub mus ces lawv yeej maim hais tias mus laib no rau lawm, ces lawv tsuas yog tuaj pom koj lawv cev rau koj nqa mus xwb os, los yog lawv tsuas nug koj ib nyuag lo rau dig xwb, ces lawv yeej muab rau koj lawm. Ho yog hais tias tus es lawv saib tag yeej tsis muaj, yeej tsis pub mus ces tej zaum lawv twb muab maim tseg tias tsis pub mus lawm, ces lawv tuaj txog lawv tej zaum lawv cia li cev rau koj xwb, lawv twb tsis hais lus los xyov li cas thiab. Lawv tsuas cev tias tu siab es muab tsis tau visa rau koj lwm zaus tso no xwb, ces koj txav tom ntej tus tshiab los xwb na, ua li ntawd xwb yom. Ces yog nyob ntawm sawv daws xav tias npaj siab mus no los kuj ho npaj seb puas laib mus na. Ho kuv ces kuv yeej hais ncaj tias tej zaum khiav los tej zaum kuj yuav tsis laib mus na yom, es hais rau ib tsoom phooj ywg sawv daws kom sawv daws ho ras thiab. Qhov uas kuv hais no no ces yog ib qho uas kuj hlub txog sawv daws, hais tias tsam tej tug ho tias xum ua kaj mus tam sim no seb puas laib mus ib zaug rau teb chaws ntawd. Tiam sis mas qhov tseeb tiag mas koj mus ces no yog nkaj qhaim txaus nkaj qhaim tsis txaus tab tom ua kev poob nyiaj thiab. Ces kuj hlub tshua txog sawv daws no, kuv coj los kuv thiaj li los tham xwb. Hais li no tsis txhais tias tsis pub mus na yom. Nyob li ntawm kuv los kuj xws li ib ob tug phooj ywg uas peb niaj hnub sib caum hais kwv txhiaj no los nws kuj hais tias tsis mus thiab. Es zoo siab ntau rau nej sawv daws cov ho npaj npaj siab los kav tsij npaj seb mus laib li cas rau li cas. Tej zaum yog yus hmoov ces kuj ho xam phaj laib ho laib mus ncig teb ncig chaw ib lwm, ho mus pom uas tij laug Nyiaj Tswb tsis tau nrog tham ib los los ho mus pom tias o lawv ua li no rau li no, ua muaj pom muaj ntsis li no, ib sim neej ces lub neej los xaus li ntawd. Yog ib qho zoo tshaj plaws uas mus txog, ua li hais saum neej no tsis sib pom los zoo li pluas mov tsis tau noj los tej zaum kuj hnov tus me pas ncho thiab ua li ntawd na. Txawm hais tias tsis tau sib txuas lus los tej zaum tus me ntsuj plig kuj zoo siab hais tias mus txog nws thiab no na. Zoo siab ntau ntau rau nej cov niam ua txiv ua phooj ua ywg sawv daws, cov tshwj xeeb tshaj ces kuv cov phooj ywg na. Vim tias thaum kuv hais li no, kuv yeej keev pom thiab txoj kev no ces kuv yeej keev ua hauj lwm rau lub luag hauj lwm no dhau los lawm. Ua tib neeg lub siab los yog hais tias tib neeg lub tswv yim tuaj le kos rau yus ntawm tej ciam teb los yog hais tias ntawm tej uas xab thav thub, muaj ib qho yus tuaj ab kom yus ho xav tias yog es cia mus no los lawv yeej twv tau tag nrho li os. Yog lawv pub mus ces pub mus, lawv tsis pub mus ces tsis pub mus xwb. Vim tias lub hom phiaj koj mus txog tid koj yuav mus ua dab tsi rau nws? Koj mus txog koj yuav pab nyiaj npaum li cas rau nws los yog yam koj hauj lwm koj mus txog koj yuav mus ua li cas? Koj yuav mus ua dab tsi kom yog ib yam uas muaj muaj txiaj ntsig ntawm neb rau no na, nws tsis muaj ib qho li ntawd. Xws li tus txiv coj dab no ces mus txog ces kev kam dab kev qhua ces yog kuv mus nres no na. Qhov no ces nkaj qhaim txaus na cov phooj ywg sawv daws. Kam dab kev qhua kuv mus nres, mus txog yuav mus kom tus twg los tshuab qeej, tus twg los ntaub nruab, tus twg yuav los ua nim no yuav thov tus twg tuaj ua tshwj kab kav xwm los yog hais tias ua dab tsi tag nrho, ces kuv yog tus mus thov cov no ntawm kuv tsev neeg. Ces piv tias Nyiaj Tswb yog nws tsev neeg ces nws mus txog ces txhua txhua yam thiaj pom qab pib mus. Li ntawd ces tus no laib mus na. Tsis tas li ntawd, ces Nyiaj Tswb tus me nyuam hauv tsev tias ib sim txiv tub, ces leej txiv los xaus li no los yog hais tias nyob li lub teb chaws Los Tsuas los teb chaws Nyab Laj los teb chaws Thaib, es nruam sim thaum twg ces ua thaum ntawd ib hnub ob hmo los yog ib hmo ib hnub xwb twb ho muab pov tseg lawm no ces tsis paub ua cas thiab. Mus txog ua li tej laus hais os, no tuag lawm ces yuav lwj, tuag lawm ces yuav lwj, tuag lawm ces yuav faus, yus mus tsis yeej ces puas chawj. Tiam sis nyob rau lub teb chaws vam meej, lawv tseem teem caij nyoog qav zias, suav hnub suav hmo, teem muaj caij tseg muaj nyoog, es tseem tos tus tub, tus kwv tus tij tim no mus txog los yog hais tias lawv tseem teem muaj caij mus txog pes tsawg hnub mam li txog nws hnub no ces uas me tub me nyuam mus yeej laib na, vim tias lawv yeej tseg tos tau, tias ib sim txiv tub ces mus yeej tau na yom. Khuam ces yog khuam rau tus niam loj uas nkawd muaj daim ntawv sib nrauj lawm xwb, qhov no tej zaum muaj percent 50 lawm xwb. Yog kom hais tias tsis laib tej zaum kuj yuav hais tsis tau thiab, tab sis kuv twv tau tias 50 los yog 60 mas ntshe yog qhov mus tsis laib. Ho yog hais tias tsis tau muaj daim ntawv sib nrauj no mas mus laib, mus laib, vim tias yeej yog niam Nyiaj Tswb tiam sis nws txaus siab tso mus yuav tus niam yau tid xwb, yog nws ho xeeb li ntawd xwb no ces mus laib. Ho yog hais tias wb yeej sib nrauj lawm, muaj daim ntawv sib nrauj lawm no ces mus nyuaj lawm na, mus nyuaj lawm. Lawv saib zoj ntaub ntawv xwb ces lawv tsis xav nrog yus tham ntau ntau, lawv qhia me ntsis me ntsis xwb ces los yog hais tias lawv tsuas hais ib los tias koj mus tsis laib, tus ntawd neb ces twb sib nrauj tag lawm ces txhob mus, tsam uas koj mus ho muaj kev ntsim siab nrog niam yau, muaj kev ntsim siab nrog tus txiv, ces ho lam mus tim no mus saib tab sis mus txog tid tsam yus ho xav tau tej yam uas mob mob siab no xav. Ces qhov no mas yog kev xav xwb, yog kom muaj mas yeej tsis muaj, yog yus txij yus nkawm tiag tiag. Tej zaum thaum neb yuav ua daim ntawv sib nrauj es kom tij laug Nyiaj Tswb hla rau dej rau sab tim ub, tej zaum neb yeej sib tham tag lawm hais tias wb lam ua xwb es wb yeej yog txij nkawm li qub, es wb sib hlub li qub. Koj mus ces koj mus ua nrog niam yau nyob, es niam yau neb rau siab khwv es txawm neb tos tsis laib kuv los tej me nyuam, neb tos tej me nyuam, ces me nyuam mas ho tos kuv, ces peb lub neej mam li tuaj sib sau rau teb chaws tid. Ces tuaj txog los peb yeej yog txij nkawm zoo li qub, es daim ntaub daim ntawv uas sib nrauj no ces peb txawm ua sib nrauj tag lawm los mam rov qab ua sib yuav los yeej tau. Ho txawm ua sib nrauj tag lawm tsis ua li los peb yeej txij nkawm twb tsis muaj plaub muaj ntug, tsis chob leej twg siab, tsis paug leej twg ntsws, ces peb sawv daws txaus siab lawm ces yeej tsis muaj dab tsi nyuaj no los yeej yog ib qho zoo zoo na, ces yeej tsis ua cas. Tiam sis mas tsam no yog hais tias twb ho muaj qhov yus tham mas tham li ntawd, tiam sis mas lawv tsuas saib hais tias koj tus license hauv ntaub ntawv yog nrauj los tsis nrauj xwb, ces yog lawv hais qhov no xwb ces yus swb lawm, ces yus tsis paub ua li cas yus mus tsis laib. Yus hais tias yus lam ua dag los lawv yeej hais tias koj txawm xeem dag xwb, rau ntaub ntawv dag rau hauv no los yeej yuav tau pab tib npas raws qhov dag. Ho txawm neb txawm ua tiag tiag los yeej tau ua raws qhov tiag, vim tias tsuas yuav tus license thiab nqe ntawv sau hauv no xwb, nws tsis muaj dab tsi uas no yuav tseem ceeb tshaj hauv no yom. Ces no txawm koj hais tias koj lam dag hais tias sib nrauj xwb no los yeej yuav tau ua raws qhov dag sib nrauj ntawd, es yuav raws qhov dag ntawd mus kom tag ib sim neej. Ho yog hais tias neb no yeej nrauj tiag tiag los yeej yuav tau yuav raws qhov tiag tiag ntawd mus kom tag ib sim neej. Vim yog hais tias nim no kev txij nkawm ces yeej yog niam txiv tiag tiag, txog txij yus ua tau ntaub ntawv li ntawd ces tsis hnyav siab ntau los yeej hnyav siab me lawm no na. Tej nom tej tswv los yog tej xab thas thuj lawv ces lawv yeej twv li no na yom. Es peb cov me tub ntxhais hais kwv txhiaj txhua txhua leej txhua tus na, yeej tsis hais leej twg li, tus hlob tus yau, tus me nyuam yaus xwb los twb txawj tuaj mus saib txog tij laug Nyiaj Tswb tej kwv txhiaj los yog hais tias tej kam ploj kev tuag li no tej laus saib saib ces lawv twb txawj saib thiab. Pom tej tug tham txog qhov tu siab los sawv daws twb tu siab thiab. Tsis tas li ntawd txoj kev khuv xim yeej khuv xim tshaj plaws tsis pom qab ua cas, tsis yog ib tug laus laus es los yog hais tias ho mob rau kam ploj kev nkeeg es no yam uas phem thiab zoo los tau noj tus me niam tsev, tsis hais niam hlob los niam yau, tsis hais tus kwv los tus tij, ib leeg ib ntsia tshuaj lawm. Es los yog hais tias twb coj mus hno ib leeg ib koob tshuaj tom tej hoo maum es ho tsis zoo no ces tej zaum tu siab luaj twg los twb ho xav hais tias kho kho es tsis zoo na yom. Tiam sis ho cia li mus li no xwb no ces ua rau tus twg los tus cia li ceeb pes ntho, es tus twg los tus cia li xav tias ua cas txawv ua luaj los yog hais tias ua cas es yuav, ib txhia kuj tias ua cas yuav ua tau yam ruam ua luaj li, muaj plaub muaj ntug, muaj lus tsis hais es cia li mus dai caj dab ua dog ua dig no. Tus hais li no los kuj muaj. Tej tug kuj xav tias ntshe chim dhau lawm tsis pom qab nroo ces cia li ua li no, no los kuj muaj. Tiam sis txawm li cas los puam chawj los txog lub sij hawm no lawm no ces uas tsuas yog tshuav txoj kev khuv xim thiab lo lus hais tias nco ib sim phooj ywg niaj hnub sib caum, tsis hais sab ntuj tim ub tim no los sawv daws kuj niaj hnub ntsaum. Es Zoo li niaj hnub no ib sij huam Nyiaj Tswb cia li tag nrho ib sim neej lawm los sawv daws tseem niaj hnub rov qab mus tshawb tej kwv txhiaj, tsis hais tus hais nrog leej twg los nim muab tshawb coj los tso ua pawg ua lug, xyov yog txhaum neej los txhaum YouTube los txhaum dab tsi tag nrho los sawv daws yeej tsis nco qab ras li, tsuas yog hais tias nco lawm ces muab tshawb rov qab los tso ib lwm rau sawv daws saib. Txawm muaj tom koj tshooj los rub los tso kuv tshooj, muaj kuv tshooj los rub los tso koj tshooj los tsis ua cas, rub los tso sawv daws mloog thiab. Lawv tsis mloog los yus tso rau yus tshooj ho tau mloog ib ntus mus ib ob lub hlis xwb ces ntshe yuav ploj lawm no yom. Ces sawv daws kuj hlub hlub tshua tshua thiab, muab ua rov ua rais los kuj tsis ua li cas, ua phooj ua ywg nyob ib sim neej uas muaj tsawg tsawg leej los hais tias tsawg tsawg leej tsawg tus sawv daws thiaj poob thiaj li caum caum li no thiab xwb, los tsis muaj hmoo lawm ces no kuv ho los tham peb lo li no na. Qhov tseem ceeb tshaj no ces yog kuv xa xov rau kuv cov phooj ywg hais kwv txhiaj coob coob leej nyob rau sab teb chaws Nplog no, cov hais nkauj hais kwv txhiaj los kuj ib yam nkaus, cov uas ho muaj lub hom phiaj yuav mus rau no lub ntees thaum lawv coj los ua dab qhuas tij laug Nyiaj Tswb ntawd no los nyob ntawm sawv daws xav na. Tsis hais tus hlob tus yau os, kuv yeej tsis yog hais tias hais li no ces tsis xav mus, tsis xav muaj na. Yeej khuv xim thiab xav muaj tiam sis kuv twv tau tias mus qhov poob nyiaj yog qhov ntau es mus tsis laib. Kuv xav li ntawd lawm. Mus laib ces yog Nyiaj Tswb cov tub ntxhais hauv tsev, cov kwv tij hauv tsev, mus txog ob peb leeg peb plaub leeg yog tsis laib lawm thiab, tiam sis ib tug los ob tug mus coj dab coj qhua muaj percent, muaj percent, lwm yam ces lwm tus ces tsis laib lawm. Kuv xav li ntawd. Los yog tias Nyiaj Tswb cov muam hauv tsev mus li ib tug tej ntawd los seb pheej hmoo, tej zaum kuj yuav mus laib, tej zaum kuj yuav mus tsis laib, tiam sis tus mus coj dab no ces yeej laib vim tias lawv yeej thuam xoj na. Mus txog ntawd lawv yeej thuam xoj tias koj mus ua yam dab tsi, ces yog koj nkaj khais txaus txaus yog koj thiaj laib, yog tias mus saib mus pom ib muag no xwb ces lawv tias nkaj khais tsis txaus, pom ib muag los tsis sawv lawm. Ces mus coob coob mus vuj vais xwb mus ua tsis tau yam dab tsi lawv tsis pub mus thiab na. Tej zaum nws zoo li ntawd, vim tias lawv cov tuaj tuav hauv xab tham thuj los lawv yeej yog tub txawg tub ntse. Ib tug yuav tau tuaj nyob hauv no, hauv lub luag hauj lwm no mas yog nws xeem pes tsawg lwm thiab thiaj tau tuaj. Nws xeem pes tsawg lwm nws lub tswv yim tawm rau cov neeg uas nws mus xeem ntawm nws lub tsev xeem yuav tuaj nyob hauv yeej tsis yooj yim. Twv tau tib neeg lub hlwb tuaj hais kwv tswv yim dag los nws yeej twv tau, tus hais tiag tiag los nws yeej twv tau. Tus ho xav mus ncig teb ncig chaw tab sis mas dag tias tim ub muaj mob muaj nkeeg npaum ub npaum no, muaj niam muaj txiv muaj mob npaum ub npaum no los es xav mus ua si xwb los lawv tej zaum yeej muaj li ntawd thiab, tiam sis mas yog yus tsis txawj hais na, koj hais tsis raug pab des los yog koj hais tsis raug nws lub hom phiaj uas kom muaj tseeb tseeb ces lawv mloog zoj xwb ces zoo nkaus tom ntej tom qab tsawv ces lawv tsis pub mus no na, zoo li ntawd. Ces yog leej twg yuav mus no ces npaj ntaub npaj ntawv kom txhua txhua thiab nrhiav kom tau ib lub hom phiaj tseem tseem ceeb coj los rau rau nej nqe ntawv ntawd es seb mus puas laib ua li no ne yom. Ho yog hais tias ib sim phooj ywg es mus saib ua zaum kawg xwb no ces nws mus tej zaum no yuav mus tsis laib no na. Los xyov yuav laib mas kuv kuj twv tsis laib tiam sis mas kuv xav tias qhov tsis laib yog qhov ntau lawm. Vim tias ib qho yus tsis yog niam txiv koom ib plab yug na, qhov ob yus tsis yog tus mus coj dab leg qhua na. Txawm koj yog tus sab nraud los yog hais tias no cov ntaub ntawv yees yas hais tias tag nrho Nyiaj Tswb lawv pab kwv tij Hmoob Thoj no, ces tus no yog tus coj dab coj qhua, tsis yog kwv tij hauv tsev tab sis yog tus coj dab coj qhua, yuav mus li dab li qhua tid no ces laib na. Tus no yeej laib na, tus no yog muaj paus muaj ntsis no ces laib vim tias Meskas lawv los lawv yeej paub paub txog lawv txoj cai tias yog tsis muaj ib tug paub paub leg lub luag hauj lwm ces lub rooj ntawd yuav tsis tiav. Zoo li ntawd ne yom, ces thiaj laib tus no xwb os, kuv twv tau tias tus no ces laib. Ho lwm tus ces tej zaum tuaj tom qab zog, txawm laib thiab los tej zaum tuaj tom qab zog. Es yog hais tias leej twg ho mus laib no los kuj yog ib qho zoo tshaj plaws. Leej twg hais tias yog li ces kav liam tsis khiav ntaub khiav ntawv, tiam sis mas phem thiab zoo los ua ib sim kwv tij phooj ywg lawm. Es leej twg ho tsis khiav ntaub khiav ntawv tiam sis ho muaj lub siab dawb siab zoo, txawm ho muaj ib xees ob xees ib duas ob duas los mas ho xa mus pab rau tus no niam tij Nyiaj Tswb yau, los yog hais tias cov kwv tij uas li dab li qhua ntawd, es tsis hais nyob lub teb chaws no teb chaws Nyab Laj teb chaws qhov twg los leej twg los yeej xa tau na yom. Yog tias no muaj siab yuav pab tiag, yuav ua no no sib pab tiag tiag no ces yeej pab tau ib yam, nyob lub teb chaws twg yeej tau ib yam nkaus na yom. Es kuv tsuas tham los li no xwb os, es nyob zoo nej sawv daws txhua leej txhua tus. Kuv lam tham me ntsis me ntsis kom sawv daws nco ras hais tias sawv daws lub hom phiaj xav xav mus ua vij ua voog tiam sis no yog li mus txog yog mus ua dab tsi. Yog koj tus phooj ywg no koj mus txog koj yog ua dab tsi, muaj hej phum dab tsi rau nws los yog muaj pom muaj ntsis npaum li cas no ces yus twb ho tsis muaj thiab, tsuas yog mus txog ces ua li tej laus hais, tsuas yog mus nco nco mos mos tshua mus saib pliag thiab mus quaj quaj kev tu siab ces yuav rov qab los xwb thiab lauj yom. Yog li no ces tej zaum lawv kuj tsis pub mus thiab no na. Tiam sis mas nyob ntawm sawv daws xav es tus npaj li cas los kav tsij npaj thiab, tus mus laib lawm los haj yam zoo, es yog tus ho mus tsis laib los poob kis puas nyiaj los ho txhob tu siab thiab. Es peb yog phooj ywg ces peb sib qhia kom ib leeg nco ras ib qho xwb. Es thaum kawg no thov ua tsaug rau cov niam cov txiv cov phooj cov ywg sawv daws uas tuaj ntsaum mloog kuv tham ib pliag no. Es vam thiab cia siab tias muaj li cas los peb txoj kev sib hlub sib pab ces yeej tseem muaj mus tom ntej na yom. Es nyob zoo nej sawv daws, peb ho sib ntsib dua.